Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы, ишаԥу еиԥш, еилаҳкаап ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы еизеит аҳҭнықалақь аҿы аус зуа атакси арныҟәцаҩцәа. Дара зыргәамҵуаз зҵааран Аԥсны итәылауаа таксила апассаџьырцәа рымаҵ аура иахьалагаз. Ҳазну ашықәс аамызтәи аусура алҵшәақәа аҳәынҭқарра ахада изеиҭеиҳәеит Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба. Цәыббрамза 4 ауха Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы ауааи атранспорти рацәан. Ари аҭыԥ аҿы еизеит аҳҭнықалақь аҿы аус зуа атакси арныҟәцаҩцәа. Дара зыргәамҵуаз зҵааран Аԥсны иатәылауаа таксила апассаџьырцәа рымаҵ аура иахьалагаз. Атакси арныҟәцаҩцәа ҩаԥхьа ари аҭыԥ аҿы еизеит цәыббрамза 5 рзгьы, ҽынла ишьҭырхыз апроблема аиҳабыра рҿынӡа инаргарц. Апассаџьыртә такси амаҵ зуа рышҟа инеит ақалақь ахада Ҭемыр Агрбеи аекономика министр Ҭемураз Амқәаби. Аҭыԥантәи атаксистцәа зыргәамҵуа азҵаара аганахьала иҟоу аҭагылазаашьа еилырганы ирарҳәеит. Я вчера звонил президенту, объяснил, что в городе есть вот такая ситуация, люди собираются, их беспокоит вот такой-то вопрос. На что он мне ответил, что ещё до момента, как люди стали собираться, об этой проблеме ему было известно. И 27 августа было дано поручение правительству внести изменения в законодательные акты, которые регулируют как раз выдачу этих лицензий. Президент, значит, поручение вам дал, и до 10 ноября, по-моему, насколько мне известно, да? Возможно, это будет ещё быстрее принято. Принёс специально документы для того, чтобы вам показать, как дело обстоит. Вот 27 августа было совещание, президент его проводил, дал ряд поручений кабинету министров, специально взял с собой, я свои выделил. Здесь, значит, звучит: до 10 ноября представить предложение по изменению законодательства о лицензировании перевозок, чтобы в такси водителями могли работать граждане Абхазии, то есть это запрет для иностранных граждан. Это поручение, которое давал президент. В развитии, для того, чтобы проконтролировать это всё, премьер-министр издаёт своё распоряжение. Здесь ещё больше сужает сроки. Мне премьер-министр дал поручение до 10 октября, чтобы проект о внесении изменений был уже представлен ему. С 27 августа мои люди, хотя я в это время в Сирии находился, сразу дали поручение. Наши сотрудники уже занимаются, у нас почти готов проект, там надо внести изменения в закон, внести изменения в постановление. Мы эту работу почти закончили. На следующей неделе мы уже отправляем этот документ. Пока он пройдёт согласование по органам и всё остальное, вот поручение премьер-министра: до 10 октября этот документ уже будет у премьер-министра. И там будут все эти изменения расписаны. Если это будет одобрено, значит, эти изменения вступят в силу. И то, за что вы переживаете, то, что послужило причиной вам собраться и вчера, и сегодня, этот вопрос будет решён. Ҳазну ашықәс аамызтәи аусура алҵшәақәа аҳәынҭқарра ахада изеиҭеиҳәеит Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба. Ҷыдала иазааҭгылеит абиуџьет анагӡашьа, аҵарадырра, агәабзиарахьчара, аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа, асоциалтә сфера рхырхарҭақәа рҿы аусқәа рҭагылазаашьа. Бадра Гәынба аҳҭнықалақь ахада иҟаиҵаз аинформациа дазыӡырҩны акымкәа анапынҵақәа ииҭеит. Акыр иаԥсоу, Тимур Михаил-иԥа, мызқәак ҵуеит ақалақь, ҳаҳҭнықалақь Аҟәа хадас шәыҟоуижьҭеи. Ас еиԥш хықәкыла усҟан ансыдыскылоз аицәажәара ҳаман, еиуеиԥшым анапынҵақәа ыҟан, арҭ амзқәа иҭагӡаны инажәгӡахьоу аус, иахьатәи аҭагылазаашьа ақалақь аҩныҵҟа иҟоу ҳалацәажәап, нас хаҭала ҳазааҭгылап еиуеиԥшым ахырхарҭақәа, ҳҳәынҭқарра агәҭаны иқәынхо ҳауаажәлар рҭагылазаашьа, еиуеиԥшым проблемақәа рызнеишьа аӡбара азҵаарақәа. Ҳаҭыр зқәу Бадра Зураб-иԥа, шәнапынҵа инақәыршәаны иахьа ишәзеиҭасҳәар сҭахуп аамза рыҩныҵҟа Аҟәа ақалақь ахадара иаҵанакуа аусбарҭақәа имҩаԥырго аусурақәа, иара убасгьы ашықәс нҵәаанӡа ҳгәы иҭақәоу аусқәа рымҩаԥгара, убарҭ зегьы ишәзеиҭасҳәар сҭахуп, сазааҭгылар сҭахуп абиуџьет анагӡара шымҩаԥысуа, ишәзеиҭасҳәар сҭахуп аҵарадырра, агәабзиарахьчара, акультура, аспорт аганахьала Аҟәа ақалақь ахадара имҩаԥнаго аусурақәа. «Дикая дивизиа» ҳәа изышьҭоу Донбасстәи арратә еиҿкаара акомандаҟаҵаҩ-ахра Аҩӡбеи уи ихаҭыԥуаҩ Алиас Аҩӡбеи афырхаҵаразы аорденқәа ранашьоуп. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит Урыстәыла Ахада Владимир Путин. Аҳәынҭқарратә ҳамҭа ҳаракқәа аибашьцәа рнапаҿы ириҭеит Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко. Имҩаԥысит 2025-2026 ҵарашықәсазтәи аҵара министрра раԥхьаӡатәи аколлегиа. Ишьҭыхыз азҵаара хадақәа ируакын шықәсқәак раԥхьа аус зыдулаз арҵаратә программа ахәыҷбаҳчақәа рзы ихарҭәааны аметодистцәа, ааӡаҩцәа, апрактикцәа ргәаанагарақәа азгәаҭаны ашьақәырӷәӷәарахь анагара. Иара убас ааӡара апрограмма ҿыц аконцепциа аилатәараҟны иӡырган. Абызшәа аҭагылазаашьа аиӷьтәра аус агәцаракра изызҳауа абиԥара амилаҭ культура рылааӡаразы иарбан мҩақәоу иазылхтәу ҳәа ахырхарҭақәа жәпакы ирзааҭгылеит. Аԥсны аҵара аминистрра аколлегиаҿы ажәахәқәа ҟаҵан иеиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Актәи ажәахә азкын ашколқәранӡатәи аҵара программа ҿыц. Иара дазааҭгылеит аҵара аминистрра азеиԥшбжьаратәи азанааҭтә ҵареи русбарҭа аспециалист хада Аида Минаиа. Ари апрограмма ашколқәранӡатәи аҵара ааӡара, актәи аҩаӡара аусура ҳәаа ақәызҵо, ашколқәранӡатәи ахәыҷы иеизырҳара, ирҿиара, ихаҭара ашьақәыргыларазы апедагогикатәи, аметодикатәи знеишьақәа азырбо зеиԥш документуп. Апрограмма ишьақәнаргылоит хықәкысгьы иамоуп ашколқәранӡатәи ахәыҷқәа ҩышықәса инаркны бжьшықәса зхыҵуа рҟынӡа рхаҭаратә ҷыдара азгәаҭо ахәмарратә форма аҭаны адыррақәа рызнагара, ган рацәала реизырҳара. Ашколқәранӡатәи аҵара ихадоу ҳасабтәны иамоуп ахәыҷы ихаҭара ашьақәыргылара иазынархоу азнеишьа ахархәарала, ганрацәала еизырҳаразы алшареи аҭагылазаашьеи изаԥҵара. Апрограммаҿы иҷыдоу аметодикатә знеишьақәа рхархәара ирыбзоураны ашколқәранӡатәи ахәыҷқәа ԥсышәала ацәажәара раларгара иацхраауеит. Уи ишьақәдырӷәӷәеит шықәсык еиҳаны апрограмма ахархәара ахьамаз ахәыҷбаҳчақәа рҿы. Ари апрограмма уажәшьҭа ахәыҷбаҳчақәа зегьы рҟны ишьақәгылоуп ҳҳәар ҳалшоит, алыҵшәа бзиақәагьы аанарԥшуеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Аҩбатәи ажәахә азкын ааӡаратә программа ҿыц аконцепциа аӡыргара. Уи ашьақәырӷәӷәаразы Аԥсны Аҳәынҭқарра Аҵара Аминистрра иадылгалеит арҵаҩратә институт аиҳабы Ирина Кәакәасқьырԥҳа. Аԥсуара асистема еснагь ажәлар рзы рхеиқәырхаган, рхаҭареи ркультуреи реиқәырхара алнаршон. Убри азыҳәаноуп, даҽазныкгьы исҳәаргьы, Аԥсны Аҳәынҭқарра Аҵара Аминистрра ишәыднагало аконцепциа апроект Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҟынтә иамоу адгыларагьы аршаҳаҭра зыҟанаҵо. Ари апрограмма Аԥсны азыҳәан даара ԥеиԥшӡак змоу программоуп. Ааӡараҿы ихадароу ахырхарҭақәа зегьы-зегьы арбоуп, аконцепциа аашьҭыхны шәахәаԥшуазар, ишеиҿкаау аструктура, аконцепциа астандарт, аконцепциа аструктура анормативқәа ирықәшәоит. Аконцепциаҿы иарбоуп абри ҳаԥсуара анаҳҳәо иааидкыланы ихадароу аинститутқәа, ажәлар руаажәларратә ԥсҭазаараҿы, реизыҟазаашьаҿы, абзазаратә ԥсҭазаараҿы, абарҭ рҩызцәа аинститутқәа, аиҳабы, аиҵбы, ахьӡ, ахьмыӡӷи, анаҩсан абри еиуеиԥшым, нас, аконфликтқәа рҿы аӡбара, аконфликт аӡбара аганахьала абри аԥсуаа ҳаинститутқәа, анаҩсан абри ацәажәаратә культураҿы аԥсуаа иааҳарԥшуаз ҳалшарақәа, ҳдыррақәа, убарҭ аинститутқәа, ажәакала иуҳәозар, иааидкыланы абри аԥсуара, абри соуп сара ҳәа аԥсуа ихы злаидыруа зегьы-зегьы, цәырызго аидентичностьқәа, арабагақәа зегьы-зегьы аарԥшуп абри апрограммаҿы. Апрограмма хықәкы уазааҭгылозар, аҵара-ааӡара апроцесс аҟны педагогикала азнагара, аԥсуаа еидызкыло атрадициақәа, амилаҭтә культура ашкол хәыҷқәа рызнагара. Апрограмма еиқәшәоуп, иаанхаз уи аус аруроуп. Абри амз иалагӡаны иҟаҵоуп, дара иресурс ӷәӷәахоит абри аус амҩаԥгараҿы, ашколтә системаҿы иҿыцны иалагалахо аструктура ҿыц, арҵаҩцәа, амҩақәҵацәа, арҵаҩцәа амҩақәҵацәа рзыҳәан иҷыдоу рҵарадырра иззырҳауа акурсқәа ҟалоит, алекциақәа ҟалоит, сеидру изхысҳәаауа, ирацәоуп, иахьа абас ишәыдаагало, абра ижәбоит, игылоуп, пакет документов ҳәа изызҿу, аконцепциа, апрограмма, арҵаҩцәа, ааӡаҩцәа ирызкны русушьа зырҵабыргуа, изырҭбаауа, рдырра иззырҳауа акурсқәа ртематика, абас иахьа, абас ишәыдаагалоит. Апрограмма ҿыц аҵара апроцесс алагалараз аколлегиа аилатәараҿы акомиссиа ишьақәнарӷәӷәеит, анаҩстәи ажәахә азкын аԥсуа бызшәа абыжьбатәи акласс аҿ аҩратә ԥышәара абжьаратә ҵараиурҭақәа рҿы алагалара, иара убас аԥсуа бызшәа аҵара азнеишьа уҳәа иахьатәи аамҭаз ихадоу азҵаарақәа ртәы далацәажәеит аҵара аминистр актәи лхаҭыԥуаҩ Хьыбла Шамԥҳа. Аҵара аминистрра, хымԥада, изҵаара хаданы иқәнаргылоит аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә бызшәа ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы азнагарақәа рхаҭабзиара аиӷьтәра. Аԥсуа бызшәеи алитературеи рспециалист хадацәеи аҵара аминистр анапхгара иҟарҵаз аилатәараҿы ахатәы бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәак аҳасабала иамоу аҭагылазаашьеи уи аиӷьтәразы иҟаҵатәу ирылацәажәеит. Иазгәаҭан, аҵаратә процесс иалахәыз зегьы еиҳа ҭакԥхрықәрала аԥсуа бызшәа аҵара иазнеирц азы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ашколқәа рҿы аԥышәарақәа ралагалара шахәҭоу. Аха уи шыҟаҵатәу хәыҷы-хәыҷла. Иаразнак ахәыҷқәа ҳрықәыӷәӷәаны, аԥсуа бызшәахьы ацәымӷра рызцәырҳамгарц азы иӡбан сынтәатәи аҵарашықәс 2025-26 шықәса абыжьбатәи аклассқәа рҿы мацара аҩратә ԥышәара, адиктант адҵа аҭаны алагалара. Аилатәараҿы Аԥсны ашкол хәыҷқәа 18-тәи ареспубликатә аспартакиада алҵшәақәа реихшьала ҟаиҵеит аҵара аминистрра абҩарҵәыратә ааӡареи аррақәранӡатәи азыҟаҵареи рыҟәша аиҳабы Аслан Ҭаркьыл. Лаҵарамза 24 инаркны, рашәарамза 20-нӡа Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны ашкол хәыҷқәа 18-тәи ареспубликатә спартакиада. Уи иазкын Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿы аиааира агара амш 80 шықәса ахыҵреи Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада, Аԥсны аҵеи лаша Владислав Григори-иԥа Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵреи. Ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа, аспортсменцәа қәыԥшцәа злахәыз аспартакиада мҩаԥысуан аспорт хәмаррақәа 14 спорт хкы рыла. Атлетика ласы, ашьапылампыл, ашьапылампыл маҷ, анапылампыл, амҵәышәымпыл, аԥсуа милаҭ хәмаррақәа, ахыци ахәымпали рыла ахысра, абокс, зхы иақәиҭу ақәԥара, ақәԥара самбо, ақәԥара дзиудо, аԥҟьаҭымпыл, ашахмат асра, атлетика хьанҭа. Ажәахәқәа рышьҭахь аколлегиа аусура ихылшьалеит Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Зураб-иԥа аҵара аминистрра хаҭала адҵақәа азықәиргылеит. Аҵара азакәан аус адулара, аҵаратә система иаҵанакуа абжьаратә, ихарҭәаау, азанааҭтә ҵара иаҵанакуа еизаку астандартқәа рышьақәырӷәӷәара, арҵаҩцәа рзанааҭтә ҩаӡара аизырҳара, амш иалагӡаны ахәыҷы ахәыҷбаҳчаҿы аԥсуа бызшәа далазгалаша апрограмма ҿыцқәа реиқәыршәара аки-аки хеибарҭәааларц. Зегь раасҭа азҿлымҳара зҭатәу хырхарҭоуп ҳгәаанагарала ааӡара ахырхарҭа. Аҿар хьымӡӷы змам аиҳабыратә биԥара ирзынрыжьыз аҭоурых иаҵамхакәа анагӡара шыруалоу. Иқәгылан иахьа араҟа азҵаара, изылшода ари ааӡаратә программа ахәыҷы изнагара? Сара сгәанала, агәаӷь зызҭоу, зыԥсадгьыл згәазыбылуа ауаҩы, исылшоит ҳәа зхы иадызҵо, аҵара иацәымаашьо, зхы иацәымаашьо ауаҩы илшоит. Абызшәа азҵаара. Аԥсуа ҳәынҭқарраҿы аҳра амазароуп аԥсшәа. Абызшәадырра иахьа даара ишҳацәмаҷугьы, гәыхшәарҭас ҳҿар рыбжьара ишьҭымхӡакәа, иамоу агәцаракра инацҵаны азҿлымҳара аҭатәуп ҳашколқәа рҿы. Аҵара-ааӡара ус хадара злоу хырхарҭоуп аҳәынҭқарра аргылараҿы. Аҵаҩы игәабзиара, ари амилаҭтә гәабзиара иаҵанакуа зҵаароуп. Аибашьра иаҳзаннажьыз ауадаҩрақәа рылҵра шмариам аамҭа иаҳнарбеит. Ҳаамҭа иақәымшәо ашколқәа шмаҷымгьы иахьа, арҵаҩы ихәҭоу ауалафахәы шҳазимҭогьы, иахьагьы арҵаҩцәа ирылшеит ачҳареи аӷәӷәареи аарԥшра. Аҵара асистема иамоу ауадаҩрақәа зегьы иаразнак аӡбара мариаӡам, аха маҷ-маҷ иулымшо егьыҟам. Аҵараҿы ихымԥадатәиуп алеишәа. Алеишәа ахьыҟам алыҵшәа ҟалаӡом. Аколлегиаҿ иҟаҵаз ажәахәқәа зегьы иалхыз аӡбаратә комиссиа алахәылацәа ахәаԥшны ишьақәдырӷәӷәеит. Алхас Ԥсардиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәылрыԥшь араион Ахадара ахыбраҿы имҩаԥысит Аԥсны амедиа ҿыцқәа апроектқәа рцәыргақәҵа. Аусмҩаԥгатә иалахәын араион актив, араионаҿ иара иазҿлымҳау, насгьы ахшыҩзышьҭра ҿыцқәа зызцәырҵыз зегьы. Ари аусмҩаԥгатә рхы аладырхәит Гәылрыԥшь араион ахада Саид Ҳаразиа, Аԥсны атуризм аминистр Асҭамыр Логәуа. Гәылрыԥшь араион аҿы иаарту аиԥылара Аԥсны амедиа ҿыцқәа рыпроектқәа рӡыргара еиднакылеит қәралеи занааҭлеи еиуеиԥшым ауаа. Араҟа иҩныҩуан ахшыҩзцара ҿыцқәа. Аусмҩаԥгатә ааиртит Аԥсны атуризм аминистр Асҭамыр Логәуа. Иара иазгәеиҭеит Гәылрыԥшь араион аҿы ишырацәоу еиуеиԥшым азҿлымҳара зҭатәу ахырхарҭақәа, атуризм аминистрра уи ахырхарҭала ацхыраара шыҟанаҵо. Что вот конкурс, который сейчас объявлен, на него надо обратить своё внимание, особенно молодёжи, для того, чтобы попробовать реализовать свои идеи, мечты. Вот Гулрыпш как один из, значит, интересных туристических регионов, где потенциал туризма до конца не раскрыт туристический, да, с появлением аэропорта, безусловно, динамика другая стала, всё это понятно, но мы знаем, что здесь есть и Кодорское ущелье, наверняка знаете, что сейчас какие-то ремонтные работы будут проводиться в туннелях, дорогу как-то приводить в порядок, может, не в полной мере, но всё же. К большому счастью, у нас есть сограждане, которые сами со своей инициативой строили объекты размещения и в Кодорском ущелье. И мне кажется, вот такого рода людей и такие инициативы нужно поддержать. Потому кому, как не вам, жителям самого района, не поучаствовать в таком конкурсе и не стать победителем. Уажәнатә 400-ҩык рҟынӡа Аԥсны амедиа ҿыцқәа рхы аладырхәырц рыҽҭаргалахьеит. Абас еиԥш иаарту аиԥылара иабзоураны урҭ еиҳагьы еиҳахап ҳәа агәыӷра ааирыԥшит Аԥсны акоманда афиналист Гьаргь Габуниа. Иара иҳәеит ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа араионқәа зегь рҿы ишымҩаԥгахо. Хықәкыс иҳамоу убри ауп, абра аконкурсқәа ҩба мҩаԥысуеит. Даараӡа иаҳҭахуп ауаажәларра, араион иқәынхо, ҳабжьы заҳауа зегьы абри аконкурс рхы аладырхәырц. Аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны иаҳҭахуп азҵаарақәа змоу рҭак аҟаҵара, анаҩсан арегистрациа аганахьала азҵаарақәа змоу ӡәыр дыҟазар, иара абра ҳаиԥылара шцо, ацхыраара ҟазҵо аҷкәынцәа ҳамоуп, ҳаицхырааны ахалархәра зҭаху зегьы алшара роурц абри изы аҭагылазаашьоуп ҳгәы иҭоу. Ирацәан еиуеиԥшым ахшыҩзышьҭра ҿыцқәа. Урҭ рахь иаҵанакуан агәамсам ақәгара, зылшара ԥку ахәыҷқәа рзы аспорттә тәқәа реиҿкаара, иара убас ашкол хәыҷқәа рзы абаҩрҵәыра аурок амҩаԥгарҭатә уадақәа реиҿкаара уҳәа араион иахәаша ахырхарҭа рацәа змоу апроектқәа. Аиқәшәара иалахәыз иазгәарҭон аконкурс Аԥсны медиа ҿыцқәа араион аҿы азҿлымҳара шамоу, аринахыс уи еиҳагьы ишеиҳахо. Ҳраион аҿы азҿлымҳара зуҭаша рацәаӡаны иҟоуп. Иаҳҳәап, Гәылрыԥшь араион аҩада абри Кәыдры аҩхаа аҿы даара аҭыԥ бзиақәа иҭҵаам, инагӡаны ҳауаажәлар ирзымдыруа аҭыԥқәа ыҟоуп. Уаҟа аус здулаша уи аганахьалагьы иҟоуп. Абыржә абра излацәажәо нас иҵегьы апроектқәа, иаҳҳәап, аҭыԥқәа, аспорт тәқәа, адәмаҷқәа, аҿар рҟазара ирымоу абаҩхатәра ахьаадырԥшыша аҭыԥ, уагьы ухы иаурхәар ҟалоит ари апроект ҳәара аҭахума? Иаҳҳәап, ҳара ара ирыдаҳгалар ҳҭахуп, ҳара ҳашкол аҿы иахьа аспорт зал ҳамаӡам. Иҟоуп, аха иара унеины уҽазыҟауҵартә, ухы иаурхәар ҩыза аҭагылазаашьа амаӡам, аиҭашьақәыргылара аҭахуп. Убри аганахьала апроект ҳгәы иҭоуп ирыдаҳгаларц, ирҳәо ҳбап, уи еиҳарак изыхо аҿар. Уаҵәтәи ҳаԥсҭазаара, уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра аҿар роуп. Сгәы иаанагоит, араион аҿы мацара акәымкәа, аҳәынҭқарраҿгьы адгылара ауеит, даара ибзиоуп Аԥсны акоманда ҳәа иҟаҵоу абас аиҿкаара, аԥхьаҟа, нас, ахәарҭоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит, ҳаргьы ҳхы алаҳархәырц ҳгәы иҭоуп, даара иаҳгәаԥхоит, ибзиоуп. Иааҳартыша рацәоуп, макьана аус здаҳулаша рацәоуп азыҳәан аԥхьаҟа сгәы иаанагоит, ҳаргьы ҳхы иаҳархәоит, ҩыза аҭагылазаашьа алҵшәагьы ауп ҳәа сгәы иаанагоит. Убыс сгәы иаанагоит, нас иахьа адырра заҳҭаз зегьы, аӡәы днымхакәа зегьы мҩахыҵит, зегьы агәаҳәара аадырԥшит абри ала рхы аладырхәырц, аԥхьаҟагьы нас аӡыргара ауеит, ауаа иаҳахоит ҳәа сгәы иаанагоит, изҭаху рхы аладырхәырц. Аицлабра Аԥсны амедиа ҿыцқәа рахь ашәҟәы аҽҭагалара ҟалоит цәыббрамза 15-нӡа. Уи рхы аладырхәыр рылшоит ажурналистцәа, аблогерцәа, апродиусерцәа, асценаристцәа, арежиссиорцәа, апресс-маӡаныҟәгаҩцәа. Гәында Шьоуаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Афонд Ашана цәыббрамза 12 рзы агәыҳалалратә аукцион «Аԥсҭазаара амҩа» амҩаԥгара азгәанаҭоит. Афонд анапхгаҩы Мактина Џьынџьал-ԥҳа лажәақәа рыла, уи иеизнагоу аԥарақәа зегьы Дамеи Кәыҷбериа ихәышәтәра иазкхоит. Аукцион амҩаԥгара азгәаҭоуп аресторан «Лабраҿы». Иқәыргылахоит 20 рҿынӡа алотқәа. Дара зегьы аинтерес рыҵоуп, доусы рыхәԥса хазуп. Иара убас ишиашоу ицо аефир амҩаԥгаразы аҭагылазаашьа аԥҵахоит. Аукцион рхы аладырхәырц агәаҳәара змоу зегьы аҭел иасырц рылшоит. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура «Спутник». Акомета Шәача — Аҟәа есхәашала аныҟәара иалагоит. Аҟәеи Шәачеи ирыбжьоу 146 километр иара 2 сааҭки бжаки рыла иахыслоит. Зныкала аекипаж иналаҵаны 120-ҩык апассаџьырцәа мҩаԥнагоит. Аӷба Шәачантәи иқәцоит 8 сааҭки 30 минуҭи рзы, Аҟәантәи Шәачаҟа амҩа иқәлоит 15 сааҭи 30 минуҭи рзы. Абилеҭ 2500 мааҭ иаԥсоуп. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ашәшьы-хылоит, асабша амш бзиоуп, амҽыша адыд мацәыс ацны ақәа леиуеит. Уахынла 18-23, ҽынла 22-27 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара», аха ҳаԥхьа ишьҭоуп аурыс ҭыжьымҭа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.